See oli minu jaoks väga põnev näidend tõlkimiseks. Ja mul oli vaja omajagu nuputada, seal oli sellist nihestatud keelekasutust, seal oli just argikeele sisse punutud kujundeid ja parapoole ja näiteks näidendi lõpupoole mängivad tegelased endast tunduvalt vanemaid inimesi, nii et nad kasutavad, aga need samad vanemad inimesed kasutavad moodsat slängi. See oli omajagu huvitav. See näidend meenutas mulle natukene minu eelmist tõlget, milleks oli Dorota Masvovska Kaks vaest rumeenlast, mille Hendrik Tompere lavastas eelmisel aastal, täpselt aasta eest Linnateatris, kus oli ka sellist mängu mängus ja aga see oli rohkem niisugust radikaalselt nihestatud keelekasutust ja isegi roppused, mis näiteks Päikesetriibus on üsna klassikalised, olid seal ka väga originaalsed ja kirjaniku loodud. Nii et Päikesetriip oli huvitav, oli põnev, oli omajagu keerukas, aga ma ütleks natuke lihtsam võib-olla kui näiteks see Poola näidend, mis on kõige keerulisem näidend, mida ma üldse olen kunagi tõlkinud. Minul jääb igas tõlkes, tegelikult igas näidendis tõlget viimistledes ja tõlke kallal töötades umbes 5 kuni 10 lahendamata küsimust. Jäävad repliigid, millest ma ei saa hästi aru. Ma ei saa aru, mis on nende alltekst, mis on nende tagamõte, mis on nende toon ja missuguse efekti peavad need repliigid kutsuma esile publikus. Kas siis liigutuse, meeleliigutuse, härduse, haarduse, kas on tegemist huumoriga, irooniaga. Ja ma ütleks, et tänapäeva näitekirjanduses on tendents kasutada väga vähe remarke. Ka Ivan Võrõpajev kuulub sellesse kategooriasse, ta kasutab väga vähe remarke. Ja remarkide puudumine tekitab tõlkijale minu meelest lisakohustuse ja vastutuse. Sa pead tõlgendama neid emotsioone ja kui ma ei saa hästi sellest repliigist aru, siis ma alati pöördun autori poole, kui selleks on olemas võimalus. Kui tegemist on elava näitekirjanikuga, veel elus oleva näitekirjanikuga, siis ma katsun alati temaga rääkida. Ja ma arvan, et kui ma seda ei teeks, siis ma petaksin lavastajat ja ka publikut, sest ma tegelikult annaksin juba lavastajale juba eos materjali, mida ta hakkab interpreteerima, mida näitlejad hakkavad interpreteerima, milles on vead sees. Ja nüüd konkreetselt, kui tuua näiteks 2 näidet, mida ma Võrõpajevilt küsisin seekord, siis nendeks oli näiteks Werneri repliik. Werner ütleb ühes kohas näidendis Barbarale вот так вот, Barbara, вот так вот. Ну, как-то вот так, дорогая моя. Ja sellist repliiki võib tõlkida olenevalt kontekstist, alltekstist ja tegelase meeleolust 100 erinevat moodi. Ja kontekst tegelikult ei aidanud sellel puhul. Teine näide näiteks on agrammatilised laused. Werner ütleb jälle ühes kohas Боль течет из всего полностью меня. Vene keeles nii ei saa rääkida, vene keele grammatika ei luba sellist lauset. Ja jälle ma küsisin Võrõpajevi käest, miks te panite oma tegelase niimoodi rääkima. Ja Võrõpajev vastas mulle üllatavalt põhjalikult ja väga kenasti, nii et ma sain ilusti need laused tõlkida nii mõttetruult kui ka vormitruult. Mul on olnud enamasti väga head kogemused. Näiteks, ma ütleks, kõige paremad kogemused siiamaani senini on olnud mul katalaani autori Jordi Galceraniga, kelle näidendid on väga kõnekeelsed ja seal on väga palju slängi, väga palju huumorit, säravad komöödiad ja temale ma olen alati esitanud küsimusi julgelt. Ta on ise ka tõlkija, ta kirjutab oma näidendist iga kord 2 originaali, ühe katalaani keeles, ühe hispaania keeles ja ta on ka olnud aktiivselt kaasatud oma näidendite tõlkimisse inglise keelde. Nii et mul on olnud temaga väga head kogemused. Mõni autor lihtsalt ei vasta või vastab väga lakooniliselt ja siis tuleb edasi nuputada ja siis tuleb kuidagi moodi teistmoodi lahendus kätte saada ja aga muidugi see ei ole ideaalne. Ma arvan, et näidendite tõlkimine on mulle alati pakkunud väga palju rõõmu.
Ma ei ole tõlkinud ühtegi näidendit, mis ei oleks mind innustanud, mis ei oleks mul silma särama pannud. Ja ma arvan, et vägisi ja vastu tahtmist pingutades tõlkida näidendit on väga raske, sellepärast et erinevalt võib-olla muudest proosateostest on näidendis vaja edasi anda tõlkides piiratud mahu tähemärkide abil sadu emotsioone. Ja neid emotsioone tuleb tajuda ja kui sa ise oled krampis, kui sa tegelikult ei taha seda tööd hästi teha, kui sa ei saa aru, kui näidend ei haaku kuidagi sinu endaga, siis on väga raske neid emotsioone tabada ja tajuda. Ma arvan, et kui tõlkida mingisugust filosoofilist teost või humanitaariat, siis on lihtsam ratsionaalselt ennast sellest tekstist läbi närida, kui tegemist on mingisuguse väga struktureeritud tekstiga. Aga näidendite puhul on vastu tahtmist tõlkida võib-olla isegi ohtlik. Ja Päikese triibus meeldis mulle väga see nihestatud keel, selline emotsioonide virvarr, sellised tõusud ja mõõnad, tuline dialoog, aeglustused ja kiirendused. Sellised näidendid on alati mulle väga meeldinud. Ma olen tõlkinud näidendeid kokku 7 keelest seni. Ja vene keelest tõlgin ma seekord esimest korda, mulle tuli see endalegi üllatuseks, sest ma ei ole kunagi varem mitte midagi tegelikult vene keelest tõlkinud. Kuigi vene keelt ma räägin juba varasest lapsepõlvest peale ja vene keeles ma olen väga palju lugenud näidendeid. Ma käin tihti Venemaal teatris ja mulle vene teater väga meeldib, nii et ma teeks tegelikult vene keelest väga hea meelega palju rohkem. Ja vene keelest tõlkides tuli mul seekord esimest korda nuputada, kuidas eesti keeles anda edasi selliseid mõisteid nagu mudak, sutška, kaban, pustjo razvalitsa. Sõnast mudak ja selle mõistest ja tähendusest vene kultuuris ja vene keeles võiks isegi omaette doktoritöö kirjutada. Nii et selles näidendis on mul erinevaid tõlkeid sõltuvalt kontekstist ja sõltuvalt tegelase meeleolust. Ja mulle tundub, et seekord on, mitte mulle ei tundu, aga ma tean, et Hendrik Tompere otsustas jätta väga paljud repliigid, suur osa teksti tegelikult vene keelde. Minu meelest on see väga huvitav lavastuslik võte. Ma arvan, et väga huvitav on see just Eestis ära kasutada, sest Eestis see toimib. Eestis on võimalik teha lavastust siis enamjaolt eesti keeles, aga ka pitkida neid repliike vene repliikidega, sest näiteks Poolas ma kujutan ette, kus praegu ka mängitakse Päikese triipu ja Saksamaal see ei toimi. Meil vene keel siiski on nii levinud, et sellest saab aru.